Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk, Teungku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe, karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe gob. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata koneksi malam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunyoe meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh geumeukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, neueu tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng di Sungai Pauh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Pauh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lheueh lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok, jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh barangkang neuheun, hana pat éh na rumoh. Nyoe na becak yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, hana pat éh. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh ubé teuk ku, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh Teungku peureulèe beuna dua, watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramè ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe keu aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawén. Na ureueng peukawén aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilong pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, nyoe dua ka hana payah pakèk jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawén, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong, tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Nya kan? Adak pih talieng teurepai-teurepai kadang tapeugèt kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugoe-goe kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut sab, tanyoe padahai jumoh jih meutaé hai lé, tapi tacok nyan peugèt nyan keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya Teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakèe meu'ah beuet takang. Tapeugah lom hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Amma ba'du, pujoe beserta syukur Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, sunggoh geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Kareuna Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Ban hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Otomatis geutanyoe pih hana. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keu geuboh nan iman, itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi geutanyoe, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan, barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan. Bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Seulaweuet teuiréng saleuem, saban sabe hana pri-pri. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée banbandum, Abu Walid, Abi, Abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid di Sungai Pauh beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh aparat desanya, lorong, LKMD-nya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa nyang ka hadir, juga kepada panitia dakwah, dan juga kepada na lôn tuan deungoe bunoe na ureuëng meuhajat sang dakwah malam nyoe geupeugah. Mungkin na geuhnyan i luwa nanggroe, ka hajat geupeuduek dakwah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, dakwah malam nyoe geutanyoe termasuk dalam dakwah aneh. Aneh dakwah. Meunoe aneh dakwah, biasa geutanyoe di Aceh tapeugét dakwah berkaitan dengan buleuen. Buleuen nyang menyangkut dengan sejarah. Meusi Maulud, otomatis geutanyoe tadakwah cerita tentang lahir Nabi, wafat Nabi, atau perjuangan yang menyangkut dengan akhlak Nabi. Alèh nyan biasa habéh Maulud, na, lheueh Maulud na Isra dan Mi'raj. Pasti dakwah geutanyoe berkaitan dengan jak cok seumayang perjalanan Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Alèh nyan biasa lom geutanyoe tapeugét dakwah Muharram. Muharram nyan menyangkut dengan hijrah Nabi. Berangkat Nabi dari kota Mekah menuju kota Madinah. Alèh nyan biasa lom dakwah geutanyoe Nisfu Sya'ban. Otomatis geutanyoe tacerita tentang Nisfu Sya'ban. Meunyoe lam Ramadan, otomatis dakwah geutanyoe menyangkut dengan nuzul Quran atau berkaitan dengan Lailatul Qadar dan sebagainya. Tapi dakwah malam nyoe geutanyoe nyoe taneuk peugah keu Maulud treb that mantong. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, hana mungkin ka kon buleuen droe. Taneuk peugah keu hijrah Nabi, Muharram, Abi Uroe Raya Haji keudeh. Nyoe taneuk peugah keu puasa, ai tanyoe ka uroe raya. Nyoe keuh hana tateupeue peugah, nyoe hana meunyangkot sapeue. Taneuk peugah masalah teut bolu ngon keukarah nyan pih ka habéh. Puta teuma dakwah nyoe keuh hana meupeue. Lam hana meupeue dakwah nyoe takot lagée lagu Johnny Iskandar jameun. Ikheun lé Johnny Iskandar, "Neng, ayo Neng, ayo kita kawin-kawinan." Daripada kawin beneran ni peugah, nyan kawin-kawinan. Bah sampai iboh na lagu judul-judulan karena hana mampu judul. Tanyoe dakwah tanyoe malam nyoe pi alamat dakwah la dakwah judul-judulan. Sehingga bék hana meupeue boh nan, boh teuk nan malam nyoe sebagaimana geukheun lé protokol dakwah tanyoe malam nyoe judul jih halal bihalal. Halal bihalal nyan nyang na di Arab. Di Arab nyan watée tajak mubloe meusti takheun tatanyong, "Ya akhi, kam rial?" Hai syara lôn padum péng. Ijaweueb lé awak Arab, "10 rial, 10 rial." 10 rial nyan nyoe basa tanyoe 35 ribée. Talakée bak jih 5 rial, 5 rial tapeugah siteungoh talakée. Ha, iseuôt lé awak Arab, halal ipeugah. Nyan meunyoe halal, berarti halal, halal tatanyong, halal iseuôt jeuet cok, nyan halal bihalal. Na sipeue teuk di Arab, halal bil haram. Tatanyong halal, haram iseuôt, hanjeuet, nyan hanjeuet cok. Berarti halal bil haram. Meunyoe meunan bak geutanyoe malam nyoe taboh nan dakwah halal bihalal. Peue makna halal bihalal? Si halal aneuk teungku halal. Artinya saling halal menghalalkan, meu'ah meumeu'ah. Sebenarnya bahasa halal bihalal nyoe, nyoe keuh nyang bahasa jih mohon maaf lahir dan batin. Nyan beutôi halal bihalal. Kebanyakan uroe nyoe ituléh watée uroe raya, tuléh melalui WA, melalui Facebook, ureuëng di inbox, melalui SMS ituléh atau ituléh bak spanduk nyang le ituléh, peue ta ituléh. Minal aidin wal faizin. Ituléh miyueb mohon maaf lahir dan batin. Sebahagian ureuëng geupike nyan keuh makna mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin, nyan arti jih. Watée takheun minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike nyan arti, nyang kon hana tupéh ngok. Saban lagée tanyoe kheun meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geuboh teuh makna, "Hai orang beriman, jangan kamu mencuri ayam." Na teupéh makna? Hana, makna ngon ayat meukleh. Padahai, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng nyang beriman, diwajibkan kamu berpuasa, kon mencuri ayam. Ya. Tanyoe minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike lé ureuëng nyan makna daripada minal aidin. Tulisan mantong salah, kon minal aidin. Meunyoe taeu sang nyang beutôi, minal aidin. Minal aidin wal faizin. Aid bahasa Arab artinya kembali. Ci neutanyong bak ureuëng beuet, isim mausul meuhajat keupada silat dan aid. Jadi, aid nyoe saboh zamir nyang keumbali keupada mausul. Zamir nyang ikeumbali makna u likot. Meusi meunoe cuntoh. Tameuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi." Alaihi. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera, rahmat dan sejahtera iwoe keu Nabi Muhammad. Le ureuëng watée meuseulaweuet, seulaweuet lawét nyoe ka meuirama sampoe gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alai geukheun, hana geukheun alaihi. Nyan dak beulagak that seulaweuet, seulaweuet hana hi. Nyan beulagak that neukheun, irama lagak su neugöt, tapi seulaweuet, seulaweuet hana hi. Gadôh hi, alaihi, bék alai mantong. Ya, meunan. Jadi, zamir nyoe ikeumbali u likot. Meunyoe meunan minal aidin, aid, arti aid kembali. Daripada orang yang kembali, makna jih minal aidin. Wal faizin, dan mendapat kemenangan. Ureuëng nyang kembali dan mendapat kemenangan. Ho kembali setelah sebulan berpuasa. Meunyoe puasa geutanyoe saban lagée geuyue lé Allah, geupeurintah lé Allah. Di ujong puasa nyan, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, biasa meunyoe makna la'alla dalam kitab, tarji, harap-harap. Mudah-mudahan. Tapi bak puasa geuistisna inan, kon tarji, la'alla nyan, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, meunyoe beutôi bak ka puasa, la'allakum, nyan makna jih pasti kamu menjadi orang yang takwa. Pasti. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, geutanyoe meunyoe puasa beutôi lagée geuyue lé Allah, nyoe geutanyoe aét geuboh nan keumbali. Ho keumbali? Keumbali keupada fitrah. Puta fitrah nyan, suci. Ya, nyang keujeuet ipeugah lé awaknyan, kalau sudah kita berpuasa, kita kembali kepada fitri, jangan kembali kepada aini. Keu si fitri tawoe. Fitri, fitrah sebenarnya. Makna fitrah suci. Ureuëng meunyoe ka geupuasa, sibuleuen geupuasa, nyan keumbali gobnyan keupada fitrah, gobnyan ka suci. Suci tuboh. Suci tuboh, Teungku, sipeue teuk beusuci dalam udeb geutanyoe? Beusuci harta. Maka untuk beusuci harta nyan, maka di akhé puasa, geutanyoe geuyue boh breueh. Cok breueh taboh taba u meuseujid, taba u meulasah, tajok keu teungku imum tayue bagi, nyang 10 mok meunyoe kadar geutanyoe, nyan geuboh nan breueh fitrah. Keupeue geuboh breueh fitrah? Ngak suci harta. Meunyoe ka suci harta, tuboh ka suci, nyoe syarat ngak geutueng doa lé Allah. Rupanya doa geutanyoe terhenti akibat nyang pertama kadang tuboh hana suci. Nyang keudua harta hana suci. Dalam saboh hadis matan Arba'in, sidroe aneuëk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, rôk jih ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuëk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan Aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuëk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab, padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram. Bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuëk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuëk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakée lé aneuëk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang nyang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita. Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngak kutueng doa, fassin batnika minal haram. Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bék pajoh hareuem, Teungku. Bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah, Tuhanku, lôn beuseulamat iman, ya Allah, neubi aneuëk lôn beusaleh, ya Allah, beusalihah peurumoh lôn. Keuneuk jak haji kali nyoe, Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kujutrom ujong kaki ku langét." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u Tanoh Suci. Nyan buet kan? Ha, pusoh nyan ilée bék pajoh ata hareuem, Teungku. Ka? Oh, lé bah, ho ka ureuëng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BU dah. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda yang, bék meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugét, rumoh-rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh prok beu raya meudoa tu ata korupsi, duek lom rumoh-rumoh korupsi tanyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ha, meunan. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuteu'oh lé ureuëng, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit." Ha, meunan na keuh kan? Ha, beda, beda Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh bak geuchik, hana teupeue pajoh, pi eungkôt panggang na, udeueng beu-beu raya, sie kaméng na kan, ulée pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita bak geuchik, tantang meusie kaméng karab hana hawa tili, lôn peugah bak pak geuchik, eungkôt-eungkôt masin hawa, tanyoe eungkôt-eungkôt masin na. Ha, hana teupeue. Untung hana ureuëng peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teucroh, nyoe geucroh silop Swallow ka hana teuho jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih. Doa tanyoe bak Allah Taala cit nyoe lôn peugah keu doa, nanti tapeugah halal bihalal. Nyoe dakwah malam nyoe hana muphom judul, tacawo-cawo ju. Tho nyang mumang-mumang. Lagée pajoh khanduri bak rumoh pak geuchik meunoe, ha, teupeue meucok pih, han keu meunan. Ka? Meunyoe meunan Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugera lé Allah. Doa geupeuseugera lé Tuhan. Ya, nyoe jeunèh-jeunèh doa. Ata meunoe nyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watée nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih Teungku. Nyoe meunyoe taatô panyang. Iji watée-watée mustajabah doa lam Ramadhan, na watée-watée mustajabah doa ilôb mata uroe, watée mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watée-watée mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureuëng nyang mustajabah doa, doa ureuëng chik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureuëng chik keu aneuëk, doa gurée keu murit, nyan doa-doa ureuëng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn meupeugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureuëng geumeudoa Teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan contoh meunoe. Bék karu nyak. Hai, aneuk miet, nyak, halo. Shh. Bék karu lé keuneuk peurunoe ma keusiat. Kah nyak éh ju beuteungeut keudeh. Neu mustajabah doa. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe Teungku kan ka meuhi rhot ujeuen rintik-rintik kan? Ha, meuhi rintik-rintik. Na ureuëng nyoe, nyoe hana tatusoe ureuëng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureuëng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe dih. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, tengok pih hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan, doa gobnyan. Boleh jadi na ureuëng malam nyoe saat nyoe neuk toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, ganyang-ganyang geujak-jak, kamoe hana jeuet peuduek, geujak-jak ganyang, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, i covid nyan pih lawét nyoe lhèe ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan doa geutakhé. Treb tameudoa jinoe Teungku, 40 thon barô geutueng doa. Boleh jadi. Toh contoh, sidroe ureuëng di Sungai Paoh lahé aneuëk geuh agam. Geuthat treb ka geumeudoa-doa beuna aneuëk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukaôi, "Ya Allah, beulahé keu aneuëk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuëk agam, plak lahé aneuëk agam, geucok aneuëk geugusuek bak ulée lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé ma, "Aneuëk eu, kah beumalém, aneuëk eu, beumalém keu aneuëk meutuwah." Ék malém laju. Han kan? Ban lahé pane malém laju. Meunyoe ban syab geumeudoa meusi mustajabah ju, "Ya Allah, beumalém keu." Paih lahé uroe Hamé, Jumat ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuëk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Teunyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuk lôn beumalem." Rupanya han malem aju, pajan malem. Geucok aneuk nyan umu 10 thon, geujak jok u blang blaih deh keudeh. U blang blaih deh geujok. 20 thon atawa 30 thon di blang blaih deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thon, umu 30, 30 thon iwoe keunoe u Sungai Paoh, rupanya ka sanggob idong khatib di meuseujid, sanggob jeuet keu imum di meuseujid, ipeugét dayah lom inoe atawa na balée-balée iseumeubeuet ureuëng gampông ka malem. Padum thon barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa. 30 thon, umu 30 barô ma, aneuk 30 thon. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa, meudoa aju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beumalem, beumalem, beumalem." Talakée aju, hana malem, geutueng doa tanyoe, hana aneuk teuh, aneuk tanyoe meuninggai, hana malem aneuk, malem cucoe teuh. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang peureulée peugah doa bék remeh doa, meudoa aju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyan meunan. Alheuh nyan doa teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan teungku. Nyan, syarat bak meudoa nyan teungku bupah cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah, nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuatô that Tuhan, nyan pih bék. Na tuoh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit ka neuteupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana kupeugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, kareuna Droeneuh ka neuteupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "Wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana." Ya, oh, alheuh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupeuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fih." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe. Hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon seunang bak até. Nyang keujeuet ikheun lé aneuk miet muda Sungai Paoh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon i Sungai Paoh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Paoh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Paoh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh deuh. Ya, meunan. Rupanya nyang keu nyan bak mata, watée taeu mata, dhup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban taeu sab, taeu mata teungku dhup lam até. Ijih ieu teuh tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban ieu sab dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, teueu bak mata, nyan biasa jodoh. Ya, meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue teungku, hana jodoh. Ya, meunan. Droeneuh watée neueu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dab dhup, watée ku eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Haloh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh haloh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama, nyan gobnyan nam han geutubong. Meusti geubi peuet, empat-empat. Beu limong boh kama, neubi rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama. Atu, pintoe bak meureubo, jeunila bak dama, neubi TV merek LED, beu LED, AC merek Toshiba. Toshiba si, meunyoe kon meusti LG han geutueng. Ha, ahli nyan Honda merek Scoopy, Honda beu Scoopy gobnyan. Ha, moto Kijang Innova geujok Pajero han geutueng nyan. Ahli nyan trok bak rak pingan beuna, bak rak beu pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, trok bak nyan geuatô Tuhan. Ha, nyan ka meuatô Tuhan. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci, Teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci geuba keudeh. Maka trok keudeh kadang-kadang na ureuëng, Teungku, teutrok u tanoh suci lheueh geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh, Teungku, bak geupeuduek sagai hana meuho. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok, rupanya geusom péng nyan lam iluweue kolor. Lam iluweue kolor geubalot-balot, lam iluweue kuto geudeh geusak ngat bék teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lheueh geusom keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok u tanoh suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beuglé, tuboh beuglé. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, ha, meunyoe geutanyoe ka glé, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan yang beutôi nyang keu lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Poh malam nyoe. Geuboh nan halal biha-, nan deungoe lé mantong. Bék karu, bék karu. Hai, lalu peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah barô bék na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Teungku neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang tadi." Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watée keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Tiga teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh nyoe, kapreh. Ka eu trok malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beu keuteungeut ya Allah. Laén laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuh. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan Iroh ka siap, ya. Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya Teungku watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." Man pat rumoh raja Arab, ku that jai rumoh raja Arab. Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyang ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku. Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka ikheun. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Ya, meunan. Bak tanyoe jameun uroe jéh geupeugah lé ureuëng awai-awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat trok. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée saat nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh keunan. Hai meunyoe talingkeue nyan ka Malaysia ka deh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagée na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh Teungku, tapi bahasa droe. Itanyoe i Sungai Paoh padum droe na ureuëng Inggréh tinggai inoe? Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh deh Teungku. Ya kan? Ka le ngon bahasa Inggréh. Ureuëng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gon kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyang watée meu'en bola, "Oh, kai teubiet u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang habéh gura trok bak ureuëng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watée geupeugah keudai na Langsa geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dah oke. Ha, dek tatanyong bak rumoh gob, tatanyong uroe nyoe, "Toiletnya mana, Bu?" Toilet. Ha, kan? Nyan toilet, nyoe roh takheun tualet cit kaca nyan peuleumah, kaca lo droe geuh. Ya, tua rupanya ngon toilet, toilet. Toilet kamar mandi, ya. I Malaysia Teungku hana ipakai bahasa toilet. Lôn watée lôn jak seumayang sigoe i Kuala Lumpur Teungku, watée lôn jak keunan lôn tanyong, peue tatanyong toilet, hinoe tandas Teungku. Ha, tatanyong tandas. Tandas mana? Itunyok ju tandas. Tajak tandas rupanya WC Teungku. Ha, tandas. Rupanya na meureumpok lam kitab Jawoe tandas. Ya, tandas nyang keu WC. Man meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh uroe jih jameun cit krueng kheun. Neujak krueng cut siat. Ha, geutanyoe nyoe na krueng cut i likot nyan beda peuleumah krueng raya jih Teungku. Ha, cit kakoh éh. Atau bahasa awai that cit kakoh. Pat kakoh geukheun. Ya, kakoh. Ya, uroe nyoe tanyoe ka pakai bahasa Inggréh. Igob i Malaysia mantong bahasa droe. Tandas ikheun. Rumah terbuka. Ha, negara le nyang bahasa meunan. Di Aceh Teungku, tanyoe uroe jih na halal bihalal, tapi kon halal bihalal nan. Di Aceh na. Nan teupeue nan di Aceh? Nan teupeue? Hana. Itanyoe ka lheueh tapakai bahasa gob. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe Teungku na ureuëng rekam nyoe. Nyoe pasti komen lé ureuëng teuk lancam. Peugah lé ureuëng, "Man tanyoe kiban jangan bék tabeulajar bahasa Indonesia Teungku. Tanyoe ka ureuëng Aceh, ureuëng nyoe teupeue bahasa." Alah Teungku nyan. Macam lah ureuëng peugah kan. Nyan, tadeungoe, ya. Nyan meurumpok jih, beuhe jih bak komen sagai, enteuk meurumpok ngon kèe meujeuet han. Nak meudeh kon bak lôn jak peugah, ya. Ha, bak komen, ya, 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 kita kira manok i luwa geurupoh. Ka, acin deungoe mi. Lagée contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, keunan. Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atawa Teungku Bileue geujak geupéh tambo di meulasah. Nyang watée geupéh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureuëng meulinggai, tintée, Teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun, "Mas, gotong apa iko?" Puta neugulam. Puta nyang neupikul lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sifeuet gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa. Bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureueng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad, teutroh bak ureueng Aceh, Aleuhat. Nan ureueng Ismail, Mae. Keu le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutroh bak ureueng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông, neujak daerah lôn empat blah rot nan, meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureueng kon Raja Tuha, Raja Tua. Raja Tuha ju. Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan. Beda nunggu. Pokok jih asai nyan tapeupleue. Uroe nyang keudua Isnain. Isnani dua bahasa Arab. Teutroh bak ureueng Aceh silak nyan. Meupleue. Meunyoe meunan gotong royong teutroh bak ureueng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan ideh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan, meuseuraya. Jadi di Aceh, na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureueng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureueng Aceh teungku galak that silaturahmi lagèe peugah bunoe. Ureueng Aceh awai nyoe, ureueng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilèe. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe, jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u, Pak?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ie geuba bu ka imeu-u teungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh teungku. Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum? Ikoh ilhô padé ramé-ramé ta geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah-upah jameun teungku. Uroe nyoe geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong mantong, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe dah beurah jauh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka seunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak keumurui, jak keurui padé ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun teungku. Jadi beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilèe inan meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakèe meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikèe nyang watèe peuék Pak Geuchik watèe neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikèe, teuh dudoe nyang teunak pih ikèe, ikèe rab meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik." Geutuwö Pak Geuchik, "Kah peubuet mat laén." Ha, watèe meukeue ikèe, toh rukok bak bungkôh, watèe meulikot ikèe, cit lagèe rinso teubiet lam babah ka teunak ikèe. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bèk neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bèk lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakèe meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagèe haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prèt, geuba macam-macam lah boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagèe haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Bak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh fitrah. Geuseuôt Teungku Imum, "Impék ka eu guni, guni sagai raya, breueh dua arè dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku sampéng, yue puwoe bak lôn, kèe cit sapeue ata na. Ikèe 20 malam kudong-kudong kumeuterawèh, han sapeue na." Meunan. Bék ka curiga, nyan keuhom Teungku Imum. Ya, lakée meuáh bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudeh bak pimpinan dayah na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk ina jak mumat jaroe, jok seudeukah, nyan silaturahmi. Ureuëng nyang di Sungai Pauh Pusaka, Sungai Pauh Pusaka geujak bak Sungai Pauh Induk, Sungai Pauh Induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureuëng Sungai Pauh geujak keudeh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Pantai Labu. Lheueh nyan jak bak gurée, teupat gurée teuh. Na gurée Samalanga, nyan uroe raya keudua, pakat jak bak gurée silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, u Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah déh, jak blang blah déh, nyang blah déh blang, jak blah déh blang. Hai blah déh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurée tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurée nyoe seunang até teungku. Watée ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Tée trok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek. Tée neuk woe eunteuk sab, lé jok seudeukah, mantong eu sab tabuka amplop, alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm bak teuôt lom, uma iklik-klik lom, neupeuidin gurée, neupeumeuáh lôn gurée, beuridha, neudoa nyoe ka lôn peugét balée-balée, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gét-gét. Ijok teuh seudeukah, ban buka amplop, 5 ribée jok. Arak-arak tasilak ija krông. Hamu tu jih tasilak ija krông, na iluwi dalam dan tamah lom gaji, na sayang teuh. Geutôi lé ureuëng, "Oh, teungku lagée nyan rhah akai geuh." Hai, aci neupike meu. 100 ribée sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100 ribée. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon taseumeubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100 ribée ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, bék neupike lé ngon péng 100 ribée. Kôb hék seumeubeuet ngku. Kôb hék cit tanyong bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe, nyoe cukôp hék lom taseumeubeuet ngku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah taseumeubeuet ngku. Teungoh ipeugah bak Graham. Tabatok meusigoe mandum seungab ngku, nyang ka rayeuk, ape-ape lôn. Reutak nyoe peue tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong karu inoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, nyan seungab nyang meusiat. Kôb hék teungku. Nyang seumeubeuet aléh ba. I Sungai Pauh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aléh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lam lungkiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah nyan hana peurhatian. Kadang-kadang 5 ribée sibuleuen, si 5 ribée talakée sibuleuen bak ayah ngon ma, sadup ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah ka yum that 5 ribée. Aci takira-kira meunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30.000, meunyoe 1.000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe sibuleuen 5.000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1.000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5.000, 20 malam, 10.000, meunyoe 30 malam, 15.000, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1.000 simalam keu teungku, 1.000. Tacok péng 1.000 tateubiet, han tajeuet teubiet u keudè teungku. Taneuk duek, taneuk jak jieb, peue kupi uroe nyoe nyang na 1.000 lôn nyang barô neupeuta, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajieb, ma ék tajeuet aqua geulah tiep malam. Meusamsu black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10.000 sibuleuen. Empat teungku. Nyang empat teungku péng bulanan. Aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa. Aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10.000 beujeuet keu Abu Paya Pasi, meuka Abu Nawa hanjeuet. Neukheun bak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk neuh kok bangai. Nyan le akai droeneuh. Ma Abu Nawas droeneuh nyan. Nyan, meunan, nyang khot droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10 ribèe geulakèe, bèk tapike keu 10 ribèe. Teuh na pèng 20 kaba ju aneuk meutuwah. Teuh le-le pèng iwoe i laôt yah, na pèng nyang pat aneuk 50 kaba ju keu teungku. Peue pèng ayah ka jok, ju peue kadang pèng-pèng ka jok, ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkôt, empat eungkôt ka tijik aneuk meutuwah. Na bieng empat kaba bieng keu teungku nyoe jeuet keu pajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuwah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo, empat boh limo, sira kajak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk, hanjeuet pajoh geuh nyan, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam kaba keu teungku. Igoe nyan pih na aneuk, eunteuk asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna leumah akai meunan, uroe raya sigoe-goe empat ija krông aneuk meutuwah keu teungku keu beuh. Nyang bloe ija-ija teuleukom empat kaba keu teungku, iseuôt lé aneuk miet. Ah, teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah, kon peurumoh geuh nyan. Nah, meunyoe lagèe nyan, tamubuet nunggu. Nah, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh kaba ju bak rumoh teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara, tamubuet, tamubuet. Ha, mubuet lagèe nyan, tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10 ribèe sibuleuen, yum meudoa lom, beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10 ribèe nyan, pèng minyeuk hinan, pèng ié, ié pam hinan, igoe nyan bubông balèe geuh hinan. Ngon 10 ribèe nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab até ku meulimong pih. Jameun hom lah sabe-sabe susah. Dum nyoe uroe nyoe hana, hai ka, hai ka. Kôb hék, gue model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék dah peugah hana deungoe. Ya, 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 ya. Nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh teungoh awak nyan. Tanyoe pih ka teungoh. Nyang taseumeubeuet nyan ateueh balèe, kukla teuh. Teuh tajak tapéh balèe, dari jak ureueng musu, "Peue ka iem lom, ka kheun laju!" Matai ateueh tanyoe keudeh, jih ateueh balèe. Mujikheun, putai kheun hom. Tacok kayèe taék keunan tadayak puam tapéh balèe, puta ka kheun. Seungap! Iem saboh balèe seungap. Tadudoe taék, tageudam-geudam balèe, peue ka iem lom, ma keu ka kheun laju. Ikheun lom, tajak, saboh taeu lam kawan, tatanyong teuk pat. Mulai teuk ilop Quran, nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, teungku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, teungku, ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka ibu ulop lau teungoh. Pat nyang beutôi nyoe. Teududoe ikheun, hana lé teungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit Quran pih Quran gob jih. Teutunyok takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseu, ka lheueh taatô rapi deh ka isiseu jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot nyang pat teungku ipeugah. Ha, ka. Cikheun takheun, hanjeuet keu teungku iba. Dudoe ka tapeurunoe jika hék di inan ka kheun jung. Tabeudôh tajak u laén ka musu deh, "Teungku, ka cok Quran lôn." "Hah, jok Quran gob." Musu blah deh, "Teungku, ka wiet puréh lôn." "Bèk ka wiet puréh gob." Tu'ôt blah deh, "Teungku, itoe geuntot." Ikheun lom ngon kok kheng itoe teungku. Itu'ôt lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk neuh. Ha, neuh. Kok kheng itoe geuntot, iseuôt meunyoe peureulèe mangat toh keudroe itoe. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun, sampai keu lam neuheun dah seumpah. I musu blah ranoe hék, teukan mangat kok hék mi, oh, ka lheueh tamubuet. Nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Kutat ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tang-tang sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kèe peubeuet jameun. That jra teuh. Na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh uroe jih, oma, teuieu droe ku meunoe meusujud, "Teungku, teungku," uroe nyoe ka na lakoe kèe na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladom. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya ti Tuhan dudoe ku. Nyan tu pike-pike tu, seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagèe nyoe. Oh ma, 10 goe mangat noe. Nyo mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat kan? Ha, kita nyoe jak bak rumoh Pak Bicik si kaméng na dumpu. Mantong mubuet jameun pandai si kaméng. Lheueh kot masen ka taék ju ngon aneuk miet urusan. Sakét ulèe teujép pi sadung tajép oskadon ko. Lagèe keunong prokol laju teuh seumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrôp keunoe, igrôp keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that peulom dakwah lagèe nyoe. Hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah hai lôn jak Pak Geuchik meunyoe yuba moto ni atueng jih siap Pak Geuchik roh neujak atueng. Neuintat jih bereh teungku, jép kupi lheueh dakwah tu ideh Kuala Langsa di mi pusong bijék teungku. Ha, geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat keunoe intat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, kan. Tapi waktu seumeubeuet lagèe haba ceurita meunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét iek. Iya apa teungku sakét iek? Nyan kan, jameun. I dayah di lumpu apai aneuk miet meunoe. Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu, alimun wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureueng jahé, hana pre-pre peuturot nafsu, ureueng malém geupajoh mangat, ureueng bangsat duek di dapu. Kon nyan tapeugah bak aneuk miet ngat jimoe ibeuet. Ah, sali'il jahil tina sa'ana wa anhumu. Kan? Watèe ya phai hana tanyoe, taduek tajak, tadeungoe teuk. Bak ban tayue, mapai. I mapai ju sali'il jahil tina tatoh i'ana tima. Nyan ya phai. Meukreuek-kreuek igoe. Nyang paih meunyoe na yah hai tacok ulèe jih ngon ulèe yah hai tantu. Cok aneuk neuh. 10.000 beumalém beujeuet keu Abu Pèe Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jrat. Ipeugah teungku, sakét iek, hai apai lé takheun ka treun ju keudeh. Ibeudôh itreun. Watèe itreun teungku sab, itreun nyan kan ilakèe idin ya, ya tueng iek. Nyan siteungoh jeuem ku hana iek, putai peugah tueng iek siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Peunoh ié dalam. Wan tajak, tanyoe, tageurhem icok tupi blung itu urui plueng ié teubalée. Dudoe mitreun teuk ié lam tupi ngon ka peunoh keunoe bulut bajée-bajée. Taiduek sampéng ta-eu teuk jih tingat, pakon bulut aneuk nyoe peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah nggôi peugah. Takheun jak woe keudeh. Kok seunang até jak woe ju nunggu. Igob lheueh asa barô woe jih poh 2.30, poh 3 ka woe jih. Nah, alasan ka abéh bulut jak woe ju. Singoh ijak lom, ata sot lom nunggu akai sot itu nyang pih peungalaman kana. Bai peugah lom, ineuk peugah lom, "Teungku, sakét iek." Tingat, geuhnyoe ineuk maén lom bak kulah. Han treun takheun. "Sakét that, Teungku." Han jeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh, leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom. Ka iteubiet iek ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itoh iek, Teungku." Ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong iek lam ija. Hana bitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bèk keunan ka jak, ijak keudeh bèk keunan. Abéh meusaboh balée, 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 payah tarah mandum meusaboh balée ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseue iek, maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ie tarah balée lom. Man, ie akai aneuk nyoe. Nyan meugah bak ma lom. Teungku nyan kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét iek han geubri treun. Maka itroh iek lé ija krông, padahai kali peungeut teubarang. Nyan, neupeugah tiep brok akai teungku, nyang trok bak ayat nyan, teungku-teungku ka hana geupeugah, lôn roh peugah. Ai kuteun lé, kai nyoe jinoe roh peugah, jameun roh peugah cit. Bak kupike beu-ikhlas, beu-ikhlas uroe nyoe ai kuteun lé. Mangat that uroe nyoe teungku. Mangat that dakwah. Kan watèe neutée. Tapi meunoe jih teungku na berpendapat, ulang uroh roh ureueng mukmin, roh ureueng mukmin nyoe na watèe-watèe tertentu geulakèe idin bak Allah geujak saweue rumoh nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh, geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na pernah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureueng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Han geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bék peusoh rumoh, lam rumoh beuna ureueng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geupeudong, ban geudong bak pintoe seunang até. Ayah geutanyoe woe, ban geukalon barat di lam rumoh bak sagoe. Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah. Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba." Neupeugét, ya Allah, pahala ma qara'nahu, barang nyang lôn baca, min suratil Yasin, daripada surat Yasin, hadiyatan, beujeuet keu hadiah, balighatan, beuneusampaikan, ya Allah, ila ruhi abi, keu bapak lôn, ya Allah. Seunang roh arwah bapak. Rupanya na ureueng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureueng baca surat Kahfi, ini pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin aneuk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah teungku nyang woe Panton bak Abu Panton. Alheuh nyan saboh teuk surat Ar-Rahman nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe teungku nyan tak bladeh blang kon blang bladeh. Meugrong-grong keudroe HP ataupun HP bak jaroe teungoh balah Facebook keudroe. Teungoh balah IG keudroe. Salah-salah cit teungoh main chip inan keudroe. Ikhém lé geunek droe langsung ki, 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 ki. Teungoh peukhém-peukhém nek, inek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh main chip nunggu. Ya, tapi na ureueng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat teungku singoh. Meureumpok ngon roh laén nyan na geupeugah meunan teungku. Jadi roh ngon roh nyoe teungku lagèe masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureueng nyang sampai ipeuleumah lumpo bak ayah yue kueh kubu keunan yue pinah kubu, han ék itheun ipeugah na ureueng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe ipeuleumah lumpo bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureueng hana gèt teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagèe tanyoe udeb peurseh bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusi ureueng i sampéng rumoh blah ranan teungku i gobnyan lam rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tapaké, ék tadeungoe ureueng paké sampéng blah nan. Memang hana meurusan ngon lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cring lé, tabuka jeundela lé kon lé bantai u luwa teubiet. Pram lé ka bantai luwa, lé pingan, tring lé puang, pung, kui mak kamu pulan pulé. Nyan ék taduek tanyoe na, nyang kheun kan tapeubloe rumoh-rumoh tajak ho laén kan. Nah, tanyoe hana tapaké, tapi gob paké sampéng han ék tatheun. Ureueng lam kubu nyan ku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam kawan kubu ramé-ramé nyang beuna ulama saboh lam kawan. Nya. Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureueng baca Quran lam kubu nyan ureueng-ureueng laén rahmat ju mandum ya meunan. Nyang keujeuet nampak bèk tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureueng meu'en chip, nya awak bloe buntut, nyan tapeugah saboh bom, awak nyan saboh droe, inan ju meusapat. Teungku imum lagèe nyan kan? Ha, ban soe meulinggai tadi nyang Teungku Imum. Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucèk Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bèk bak kubu nyoe, kubu jih, awak nyan laén. Keulompok laén. Ya, meunan. Untuk nyang agen-agen chip, soe meulinggai Teungku Imum? Ah, lah agen chip. Oh, nyang agen chip nyan bèk tanom linteung, tapeudong ju saboh. Aku hurok bulat ju meunan, tagleng ju meunan. Bèk gabuek dah. Tanyong lé ureueng peujeuet laén kuburan nyang saboh, nyang bos. Tu nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudok, tapulai nan, teuh uroe tasiram-siram kadang timoh tu. Ai tapike lé, hana ureueng peugah piléh ni. Ha, mantong nyang gèt-gèt na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gèt nyan Isya pih na bak majeulis taklim, baru keudeh sapat keudeh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureueng dong-dong, lewat lé ureueng malem. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureueng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyan lewat mantong, nyan ureueng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeueb lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureueng beuet. Peue lom meunyoe na ureueng beuet hinan tateumiyueb? Kok mantong? Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi Teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang han item meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, bèk neupuwoe manyèt lôn, neupeugah mantong gampông, Teungku Wahid ka meulinggai. Hana payah puwoe ri, manyèt-manyèt bèk puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siat Pak Geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bèk neupuwoe. Lôn hinan neuseumiyueb, meunyoe jeuet seumiyueb, seumiyueb lam dayah nan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi nan, Abi Usman Basyah, gurèe lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet seumiyueb inan, meunyoe han jeuet seumiyueb inan, kèe neupuwoe. Nyoe jak seumiyueb-seumiyueb inan Sungai Paoh, inan tapa-tapa ngon awaknyan bèk kèe, kèe gak gampông droe, kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn beugöt paih sampéng kuburan. Gèt inan kèe daripada inoe hai ku. Pi meunyoe jeuet seumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue Teungku? Ya, ilôn meunoe akai ku. Sebab tanyoe hebat tanyoe Teungku kon ngon hebat droe teuh, ngon hebat gob. Hana patéh. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe teuh, beuhe gob. Meusti lakèe meu'ah contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe, karena na Kapolsek. Nah, maka watèe meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan iji yo keu komandan. Di Kapolsek yo keu Kapolres, Teungku, Kapolres. Beuhe kan beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utoh ateueh. Tanyoe beuhe ngon gob, Teungku. Aci neu contoh tanyoe meusti gèt ngon Kapolda, beugèt ngon Kapolda, Teungku, beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulèe meusti lagèe supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring ju, sira api beurangkat, puap, foto ju tiga, tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suap ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek, Teungku. Ijeuet that Kapolsek. Nyan supir, Teungku, padahai hana teupeue pi. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, ui, Kapolda hana dalam, moto sagai ba. Ijak seutop lé Kapolsek. Ibuka kaca, ideuh Kapolsek. "Tembak mati kau ni." Ilakèe timbak Kapolsek, padahai meubeudé that jih, supir. I Kapolsek siap. Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilôn malam jih tiga lôn dakwah i Medan. Di Stabat, Stabat. Dakwah uroe nyan putar acara ka tuwoe lôn. Aléh mulod uroe nyan, lôn woe teuk teungoh malam. Watèe woe trok daerah Stabat keunoe, ku daerah puta nyan, daerah marinir-marinir Stabat. Ah, ka trok keunoe, meusweeping teuk. Watèe sweeping, keubeutulan malam nyan na Teungku Akhi. Teungku Akhi nyoe, Teungku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Teungku Akhi, Teungku Akhi likot, hana pakèk sabuk Teungku Akhi. Ah, Teungku Akhi teungeut geuh hana pakèk sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lôn pura-pura teungeut geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lom, awak Medan nyan. Jih pih hana pakèk sabuk teungeut. Iseutop teuk lôn lé polisi, ujong ilakèe pèng 250 ribèe. Alasan gak pakèk sabuk. Watèe treun jak teuk bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakét perut." Peue sakét perut geuh nyan hana pakèk sabuk. Ah. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuk iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda jitreun sidroe ureueng ubé raya ilôn lam tong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awaknyan pèng 250 lakèe. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa lôn nyang teungoh ineuk rasai, baru lôn neuk duek ngon Teungku Akhi, lewat awak Kapolda jitreun ureueng ubé raya ipakèk bajèe jaket, itamong meujidot teuk polisi mandum inan. Jidot polisi jikheun, "Mau bela aku kau tilang. Tendang kau, kurang ajar kau." Idot, wah. I polisi nyan beudé ilôn kupike jadeh, pake meunyan, pake kah, hana kutoh jak langsung. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe bak Teungku Akhi. Ha, nyoe gaya hana kan tentang tuléh lôn, tanyong bak gaya nyoe cerita. Rupanya watèe idot, "Mau bela aku kau tilang. Lepaskan semua itu lah." Mandum nyang ka ijok-jok kartu lôn dapat beurangkat-beurangkat, hana jadeh lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, apa jih sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Nggak tahu kami, ayo beurangkat aja, Pak, beurangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh nyan, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat gob. Malém geutanyoe Teungku karena na gurèe, mulia geutanyoe karena na gurèe, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng tok. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintèe Nabi kan. Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku kan. Ah, Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe teuk, oh, Saidina Umar. Jadi Umar, Ali, nyoe sampai ureuëng nyoe kan na geular droe maséng-maséng, na nyang geular rimueng Allah bahasa nyoe. Saidina Ali itu memang lagée rimueng Allah kan. Saidina Umar, beuhe ureuëng nyoe laén-laén teungku. Beuhe ureuëng nyoe. Jadi Saidina Ali nyoe cukup malém ureuëng. Saidina Umar kan carông cit teungku. Saidina Ali cukup kha teungku. Umar pih cukup kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe teungku, ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureuëng meu'en chip lam keudè, meusi. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip, geucok aju meu'en chip, pam, geupéh inan nyoe bahasa nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar beda lom ku. Ya, meunyoe taneuk peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureuëng teungku, geuplè minyeuk geuteuk keudè lom sigoe teuk. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureuëng nyang tanom aneuëk geuudeb-udeb kon Saidina Umar yoh dalam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that. Beuhe that Umar. Aneuëk geucukôp tari geuh, geukueh uruek, geupeulop aneuëk geuh lam uruek, geutanom aju. Iklik aneuëk meukri-kri teungku. Ayah, ayah, hana ayah, ayah, geusop, geutanom aju. Nyan ban kha Saidina Umar. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watée nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bék salah lôn tuan, lé Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal cit Umar geumeudoa, "Ya Allah Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi teungku nyang keu Umar bin Khattab, geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watée teungku geumeudoa bak Allah. Ya Allah, ureuëng nyoe kan kasyaf teungku. Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyoe artinya deuh geukalon nyang akan teujadi, puta nyang akan teujadi geuteupeue. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi ya Allah Tuhanku beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakée doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watée meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagée i donya nyoe, kram krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. I sampéng Nabi di Madinah kan sapat ngon kubu ngon Nabi. Watée meuninggai Saidina Umar teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe teungku, nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Nangkir peue tugaih? Seumupoh, meunyoe hanjeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumike peue ta geutanyong. Ka jeuet bak geutanyong phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Geutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Ka jeuet. Nyang keudua kiban geutanyong? Ha? "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad geutanyong. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhem Nabi Muhammad, "Hana ka tusoe lôn kah?" Ha? Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue ka tanyong Meukah pih jeuet bak lôn, thôi Nabi. Meunan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka?" Kah bak lôn jeuet, thôi. Ho keuneuk jak Mungkar? Nyang geujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar malaikat, geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, i donya, gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuseuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu. Meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat teungku. Dak basa geutanyong meunoe kheun. Nyan ka tanyong bak lôn. Soe nabi? Lôn kubu-kubu kui sampéng Nabi. Lôn ureuëng jak sajan Nabi. Watée prang lôn dikeue, hanjeuet ro darah Nabi. Sineuk bulée Nabi teubeuet nyawöng kui lôn. Mantong ka tanyong soe nabi? Meutreb malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, ubena manusia geutanyoe golom na keujadian lagèe nyoe. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, puta ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta, meutriliun manusia kutanyong. Ka lôn peureunah beungèh keu lôn, idhôt lôn ya Allah, maté ku. Puta idhôt, watèe kutanyong soe nabi, tanyong macam-macam ipeugah ya idhôt yo. Soe katanyong nyoe basa nyoe? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa nyoe geukheun lé Allah kafé, keunan ka ho laén kajak keudéh katanyong. Bèk katanyong lé nyan. Ha, itu kelebihan ureueng nyang di sampéng Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet dhôt malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, engku sahabat Nabi lah. Saidina Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu sampéng Nabi, geujeuet dhôt Nabi. Ilôn pakon meuninggai lôn, nyoe meuninggai Sungai Poh, lôn tanom lam Darul Huda sampéng Abi, ilôn nyan rencana. Teukeudeh, "Man rabbuka?" "Abi, abi, abi, abi." Nyan ilôn ureueng nyan. Nanti makam nyoe tanom inan jeuet lôn, nyoe tanom inan, laén tho kutanyong mangat inan bak kubu nyan droe ku. "Man rabbuka?" Ho ku. Kutanyong nyan, nyan roh kutunyok meuteuntèe nyan, cit agen tabu-tabu geutôi malaikat nyan ka hék kupoh jih, nyoe rencana keuneuk poh ka. Ho kujak kèe? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk, na arwah-arwah teungku geuwoe watèe malam Jumat, geudong bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watèe meusi malam Jumat, uroe Jumat ku geugisa lom. Geugisa lom keudéh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, manggeue sab, basa tanyoe bunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagèe ureueng woe mulod. Geutanyong, "Oh ma, na? Le bahan, eh? Le tijik-tijik, eh?" Geuseuôt lé ureueng nyang arwah nyoe, nyoe Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Ata ijok lé aneuk nyoe Yasin, ata ibaca beuklam. Nyoe aneuk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, ata iwoe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, ata bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Ata ikirém lé aneuk. Nyoe punjot ubeuet that geuh saboh. Qul huwallahu ahad 11 goe, ata bak inong awai. Kai meukawen laén keuh. Man beuklam Jumat na ibaca kulhu 11 goe. Init pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam jameun. Hai ureueng bloe bajèe kutang jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugöt-göt akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh göt akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana göt akai, tanyoe hana göt akai, pane keu itu meunak tabi-tabi. Mamputa meureumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap, droen. Jadi na arwah laén ku teugoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe, man peujeuet meunan krot that muka. Hana sapeue na, lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak babah pintoe, meulayi mugreb kudong sapu tanah, lam rumoh ban saboh rumoh, lalée keudroe. Idéh meu'en chip, idéh sagoe jih lalée ngon Facebook, idéh lalée ngon Instagram, apé saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut, lalée ngon YouTube. Akhirnya i peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat that neugisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai pih hana sapeue na, kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang ilée kon pasti dah, bèk teuk tantang nyang gak pasti nak tanyong bak abati Syekh Muhajir geuteunak kèe-kèe nyan teuk. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai ka meunurot kiriman, kan? Meunurot kiriman. Itanyoe aneuk teuh ureueng kaya i Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe barô, ka meunurot nyan ikirém, ikirém kuéh mangat-mangat. Ma aneuk dah kan ureueng gasien, keupeue ikirém? Boh amplam putéh, boh tutui lam kado, ya. Ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan, ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe ya leumu upo kado bena raya, ban tabuka dalam AC dalam. Kompor gas di dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, supri, ya kan, supri partai kheun black cover, ya kan. Memang geujak ureueng gasien, kado rayeuk, mantap eu dalam kuang glok rah jarong ku. Mantap eu cumeh lé sampai rupanya ka hék geupakèk keudroe geujok keudroe. Meunurot nyan ku. Mang keuneuk jok beuleubeh igeut nyan pih hana, ya kan? Geu-eu geurah-rah jaroe na lhèe boh geukheun ka pasoe lam kado keudéh saboh. Hana mangat ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk, phong that bèk ka. Meunurot nyan, itanyoe aneuk teuh ka meunurot nyan jih ku. Aneuk teuh tajak, tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém ku, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku, ikirém udeueng. Aneuk tanyoe imeukat boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Meunyoe na imeukat méuh Teungku sigoe-goe ka ipuwoe méuh, imeukat HP, ipuwoe HP. Kan meunurot nyan, meunan cit arwah Teungku. Nyang woe na Qul Huwallahu Ahad, na Samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah watée geuwoe Teungku meuapi-api. Siap lé keudeh sagoe jih sigoe ngieng lé keunoe lagée hoyong, keumudian meutarek lé geujak lé ukeue meutarek likot teueng lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikei kuwoe rumoh nami piep sabu-sabu ipiep piep keu kée nyoe keu dem. Kée-kée raan meuho kuburan lé nyoe. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureuëng chik tajok aneuk bak peundidikan supaya watée maté meunurot nyan ikirém. Hana gét aneuk teuka ka hana gét ikirém. Imupakée aneuk meunurot nyan ikirém. Imupat aneuk meunurot nyan ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama teuntée agama, imeudoa sabe nyan ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugét acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugah lé Allah Taala Teungku, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Dua boh sagai hubungan tanyoe udeb lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugét tanyoe lam donya, yang pertama hubungan geutanyoe ngon Allah, yang kedua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureuëng lam gampông nyoe beuh neupeurati. Tapi bék neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh, ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureuëng nyang pertama meunyoe toe ngon Allah, na ureuëng toe ngon Allah, jaoh ngon manusia, nyoe gét cit ureuëng nyan. Meusi ka na ureuëng model jameun ku geuyak uzlah, nan tu'oh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureuëng ramé-ramé, geuyak duek lam glé keudroe geuyak ibadat. Geuyak ibadat, nyan ureuëng nyan seunang cit toe ngon Allah, toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugét jalan keluar lé Allah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureuëng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureuëng mantong lagée nyan, langka, tapi na ureuëng di Aceh. Na sidroe ureuëng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na peureunah jak sigoe awaknyan peureté bupati-bupati, keunan jak-jak ék Honda nyan, Honda rayeuk nyan jak lam uteuen nyan peue tai kheun. Lagée camping-camping nyan keunan, ureuëng nyang, ureuëng kaya-kaya ladôm pulop-pulop lam lhok, lam uteuen keunan. Nyoe jak teungoh Honda. Rupanya geupeugah lé gobnyan Teungku, di ateueh peunaron keudeh, u ateueh Peureulak sang. Payah keubah Honda jak ngon tapak sang meusiuroe lom payah tajak. Bak teungoh glé nyan na ie mancur Teungku, peue tai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watée jak keunan siuroe ngon tapak payah tajak. Rupanya na ie terjun lam uteuen nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureuëng nyan cukôp treb ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe, hinan lam uteuen nyan tinggai. Geupeugét balée-balée. Watée awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bék meulhon-meulhon hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bék peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe pat teumpat seumayang. Lam uteuen tinggai keu ureuëng nyan. Nyan. Ie ateueh Peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn dupat cit, ureuëng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureuëng mantong lagée nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keuh jeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watée geujak lôb lam guha. Geujak duek lam guha Nabi kan. Menjauhkan diri daripada manusia. Sampai itreun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan Teungku tapeujauh droe. Toe ngon Allah, jauh ngon manusia. Ureuëng nyan mantong gét. Na ureuëng Teungku ngon Allah jauh, ngon manusia toe. Itu ngai pawoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukôp toe. Gobnyan 24 jeuem bak keudè meunan. Teuma gobnyan ngon Tuhan sagai jauh. Asai ka ibang meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meubroh keupada geujak woe ju, kukang meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyang bak keudè. Sabe-sabe nan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyang gobnyan adak hana péng, raseuki mudah, pakat ngon manusia toe. Keudroe geuglah. Geuduek na bak keudè keudroe. Sa, geuduek bak keudè, tamong lé gob. Kiban, peue neujép ie? Jép cit thot. Aboh teh saboh, sab jok teh. Nyan abéh teh nyan ka duek peugah haba, ka teungoh malai tamong lé ureuëng laén. Peue neujép ie? Hana peue bak lheueh bunoe. Kam nyoe neujép meulakée. Kupi saboh tu. Bunoe tantang kon ie. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keu jih gob bayeue. Ipeudaba lé ureuëng laén neujép ie. Bak lheueh tanyong, empat mata, rukok ka bi tibak. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé, siat muda cukéh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak, tapi tokok bak. Nyan meunan. Rupanya Teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe, na, Teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak jak u krueng keudroe geuh. Igobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô troh rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco han ék tempé geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jauh, ngon Allah jauh, ngon manusia jauh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe tanyoe. Allah geupeurunoe cara tanyoe. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa, na mak hana yah, ya. Na mak hana yah, na aneh. Pane aneh Teungku, mak geuna ayah hana sagai. Peue aneh, mi Sungai Paoh na keujadian. Mak mantong yah, ya, aléh pat konek ata simalam, kan. Buka, nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Nyan kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi lahé. Artinya Nabi Muhammad na mak, na yah geupeulahé lé Allah. Berarti na lhée macam. Na nyang na mak hana yah, Nabi Isa lahé. Na mak na yah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak hana yah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugét tanyoe manusia lé Allah lagée Nabi Adam ju pakon. Peue hanjeuet meu Nabi Adam pih jeuet. Hana mak hana yah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak-mak, hana payah yah, nyang bak neuduek-duek meusadeue bak binéh bintéh, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Bak neumeusadeue bak bintéh pageue nyan. Oh, prek ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Nyan, kalon geupeugét Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugét di tanyoe manusia rupanya beumenyangkot ngon manusia geupeugét. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk, Teungku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe, karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe geuh. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata konek simalam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Meunyoe meunan sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong lheueh ka meukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, neueu tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng di Sungai Paoh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Paoh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lheueh lé kama. Payah geuteubiet droe geuh u luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok, jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh bak barangkang neuheun, hana pat éh neuheun rumoh. Nyoe na becak yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, hana pat éh. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh beuteuet ku, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh Teungku peureulèe beuna dua, watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramè ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe ka aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawen. Na ureueng geupeukawen aneuk droe ngon aneuk droe. Na nyang geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilôn pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, meunyoe dua kah na payah pakèk jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawen, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot han lé. Nya kan? Adak pih talieng teurepai-teurepai kadang tapeugét kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugaga kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka abéh. Bai peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut sungai, tanyoe padahai jumoh jih meutaeu hai lé, tapi tacok nyan peugah nyang keu kama tanyoe, ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa ju nyan ka jeuet keu ngon teuleueng i dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakèe meu'ah beuh takang. Tapeugah lom, hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, nah. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya kana ék sép ngon meulintèe nyan. Han, maka beuna cuco. Ya, keu beuna cuco, malah na aneuk tanyoe ka lheueh tameukawen, tapeukawen 5 thon ka, sampoe sidroe ureueng inong uroe jih teungku ka tuha geuh. Watèe geuék lôn ék moto mantong, ék moto sewa nyan, roh lôn duek sampéng geuh nyan. Geutunyok nyan meulintèe lôn teungku geupeugah. Kok trép kan teungku na ka 10 thon hana cuco lôn teungku, kok bangai geupeugah, bangai geuh cuco. Di meulintèe geutinggi-tinggi meunan eu teuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cuco bangai, tantang peugah cuco geuh lagèe peugah timphan ipèk-pèk meunan. Allah ya Rabbi. Lagèe pura-pura dakwah beulayo. Nak woe lé keudeh. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka? Ha, na. Watèe ka na cuco, cuco nyan dudoe peureulèe peukawen lom. Ka peureulèe peukawen ka aneuk gob lom, neukalon cuco gob. Alèh nyan teuka na cuco beuna putai keu lé cuco peue lom cah munyah deh. Ucot keudeh trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulèe cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada dalam hubungan udép teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat tanyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureueng dong geuseumayang sidroe di rumoh. Geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja meuwoe keu Droeneuh ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji ya Allah kembali kepadamu. Artinya, kita dalam konteks memuji Allah. Artinya, tanyoe teungoh tapuja Allah, itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami teungku ka kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar ka meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halus. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa peue ikheun, bahasa Sipitueng, ya. Gue. Ha, gue, bahasa gue, meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureueng lawét nyoe kon ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe ureueng tajak, teungku pane aku, dikheun pane saya, kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami nyan kamoe teuh nama anggota mesti lagèe kepolisian, Kapolsek, Kapolsek berapa. Kami dari Kapolsek menginginkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé engko. Tapi watèe taseumayang, "Iyyaka na'budu," akan Engkau ya Allah kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Adak meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Adak meudeh bèk iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu, akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in, dan akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh tetap tabaca doa, "Rabbana atina." "Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami." Kami takheun ramé. Adak meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meurabbani atini teuh. Nyan menandakan kita punya hubungan dengan manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon, bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe ukeue na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya, hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong, Teungku, bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat. Bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe ta-eu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe, Teungku, bukan hari kemenangan. Malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar, hari raya. Ci neu-eu ureuëng uroe nyoe, asai ka uroe raya, Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhèe di Aceh, hana peue jak binéh laôt, hana lom, nyo kan? Tempat-tempat wisata peunoh, Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lhèe Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Labu, peue ta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu? Pantai Ungu, uroe jéh di Trieng Gadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana ka teupeu-teupeu pantai, i keudeh u Banda Aceh. Masya Allah, Teungku. Ban tajak Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugöt la, man ilôn pakai teupeu, Teungku, sira lewat. Sebab ilôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh laôt kiban taeu. Na nyang ipeugöt lagèe peue ta di Australia, peue ta ipeugöt di Paris, ipeugöt nyan meunan. Nyang saboh ka ipeugöt menara kembar lagèe atai Malaysia. Ukeue nan meutamon ureuëng, ya Allah, Teungku, han tajak-jak. Blang Geurutèe, masya Allah, uroe raya, Teungku, u mangkok yo Blang Geurutèe. Harab hai tieng Geurutèe, peunoh moto, peunoh ureuëng keunan meusapat. Inong agam rata panté, masya Allah. Uroe raya, Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi, Teungku. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan, ka uroe keuhancuran, Teungku. Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah. Meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam. Hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Baroesa, Teungku, corona tôb ureuëng macam dum uroe nyoe, Teungku, baroesa ban-ban di Banda Aceh, Teungku, ikirém jih keunan po Wulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ineuk kawai lom Wulan Guritno sôk siluweue keutat, ureuëng laén tadrop. Ureuëng laén i BH hanjeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana teu'oh lé syariat Islam berlaku, hana teu'oh pike. Peureuté geutanyoe jak bak lampu mirah mumang deh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit tanyong bak pak polisi. Ha? Watèe hu lampu mirah nyang beutôi peue ta? Berhenti, nyoe berhenti. Pane nyoe? Teuh tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wék uneun, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah dua boh peraturan, ha, dua pike. Ladôm belok, belok terus laju nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh ka hanjeuet, ladôm teupat jeuet, hanjeuet belok. Nyang gura watèe Pantai Labu, lampu mirah, hom mirah, kuneng, ijo, ureuëng meusak-sak aju na lampu gura. Nyan belok mana doh peraturan. Ini Pak Geuchik bere akhé mati ka pengalaman nyan kali jak-jak. Tadong lampu mirah ibu khem. Lampu mirah tadong, itin liko tin, tin, tin. Nudong lain, buta kan jak aju keudeh. Padahai jih buta lampu mirah deh. Idot tanyoe lom. Aku payah tajak aju aju. Nah, alah hamba ti ilong alah moto nyan tajak, dam tajak moto gerubak, tabeuet ban lampu mirah, tati lam moto taba aju keudeh, mabah na berlaku. Ilok tukon lagèe nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudeh keurong. Hana penoh. Nah, kala hana tu'oh lé peraturan lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalan. Habéh ibadah tu ubena. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya takan. Maka Iblih ka meunan ku. "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin." Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis ku, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat that iklik, guji iklik ubé raya. Sehingga musaffatlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jih nyan itanyong bak bos Iblis. Meunyoe bahasa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," nyang geupeugah lam hadis Nabi, "Kami akan menghancurkan mereka." Nyang kheun bos aneuk-aneuk buah Iblis. "Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a. Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya." "Kalau tidak ada orang yang membuat anda menangis, kenapa anda menangis?" Apa jawaban bos Iblis? "Walakinnallaha." Akan tetapi Allah Ta'ala, "Qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya, seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuamphon desya. Itanyong lé aneuk buah Iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuamphon desya, keupeue droeneuh klik?" Iseuôt lé bos, "Kiban bèk taklik. Watèe meusapat lam nuraka singoh, lôn kah, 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 kah cit peureté droe mandum hana rôh awaknyan. Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka." Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos, ya. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk-aneuk buah Iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan, ipeugah, "Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri." Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama, bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalé umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang leuzat-leuzat. Maka tanyoe malam uroe raya kan kayém lai Iblih ku. Ci neueu malam uroe raya. Ci neueu contoh nyang paleng toe. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe mercon. Ék na lom? Ék na ureuëng meukat mercon? Bungong apui na? Han lagot teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon mercon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob iseumayang ideh meuseujid teungoh taraweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Cung! Pum! Subhanallah. Ciu! Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu dia. Ciu! Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Aneuk ci Iblih ku. Nyang nan tu soe Iblih. Nyang pertama ci awak meukat. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, ci ka ipoh kèe tu. Nyoe meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureuëng meukat mercon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya, habéh nyan habéh ngku. Nyan tameukat di laén hai tem bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureuëng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang amai kupike kèe teungku lom tupi bak ulèe mercon meukat nyang pang. Bam, peuduek teungku nyan. Kèe teungku nyan sakét até ku laén ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Modal beubeureutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gob, buet tot-tot péng. Sigoe tatot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe hai deungoe. Trok keunoe ukeue siap trok céléng. Nyi lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gobnyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot mercon jeuet neukalon. Alasan ladôm tatanyong bak ayah keupeue itot nyan. Aneuk miet, nungku aneuk miet padahai gobnyan tot aneuk miet sampai. Meunyoe nyan aneuk miet teuh gobnyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyan aneuk miet ubeut-ubeut lagèe nyan ka i Arab. Meusti teukeudi meukat han lagot-lagot, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok-jok bak aneuk, iyudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah-seudeukah. Aneuk, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, awak Arab, ku icok aneuk, teungku, bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh, teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ngeron aneuk. Aneuk manyak beu, oh, ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyoe bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Ina bak simpang peuet duek-duek ureueng kalon. Tao meuninggai, tao meuninggai. Ha, ka abéh na. Teungku Imum luwa keunan baca teuleukén na. Ha, ka abéh deh. Tijik nyoe deh, beudeh jak woe. Ya, ni kalon. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watèe buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, bipeukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe raya teungku, si malam beungoh tom tum tom tum kon teukeubit, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet lam ubeut. Alèh nyan ipeulalé mai malam uroe raya, ci neu malam uroe raya, nak meudeh malam uroe raya. Seumayang tarawèh di Sungai Paoh, Teungku, Sungai Paoh seumayang tarawèh, malam phon ka han lheueh meuseujid kan? Ya kan? Han lheueh meuseujid, malah tanyoe ka plah-plah ka duson-duson nyang meulasah-meulasah, mungken ka peunoh ureueng meulasah malam phon. Malam keudua, malam keulhèe, malam sampai malam terakhir, malam uroe raya, mantong beurtahan ureueng inong, mantong beurtahan dua saf, saboh saf teungoh, nyo kan? Nyo kan? Ha, ureueng agam siteungoh saf, sampai malam terakhir. Alheuh nyan malam terakhir, Teungku, malam uroe raya, malam final, Teungku. Istilah ureueng kuliah, wisuda. Istilah main bola, Teungku, malam piala, cok piala. Tapi malam uroe raya, Teungku, na ureueng i meuseujid beulagèe malam phon terakhir. Sebab terakhir simalam tu, beulagèe malam phon tarawèh na i meuseujid uroe raya. Pat takeuwab. Ah, na ureueng agam dua droe, Teungku. Teungku Imum inong ngon aneuk miet, "Allahu Akbar, Allah." Teu'oh lé aneuk miet lagèe, "La!"